Omu kusaara Eid omu disiturikiti ya Kabale, abeebembezi b'abasiraamu baajumirira enguzi eriyo neeyeyongyera omu ihanga. Sheikh Kassim Kamugisha, omuhwezi wa RCC aha Bwanakawa Division owashabire aha muzigiti gwa Kirigima omuri Kabale, yaashaba abanya-Uganda okukwatanisiza hamwe kurwanisa enguzi. Buri munya-Uganda weena ahu ari ndamushaba kugira ngu akoreese ekirabaasika kyona okureebeka ngu twakorera hamwe na state institutions omu kureebeka ngu oburi bw'enguzi twabuteera aha mutwe ahabw'okuba buraaze kutuhirika twaba tutaburwanisize nk'eihanga. Catherine Ndamira omuny'eishengyerokazi wa Kabale yayoreka ngu enguzi netandikira omu maka g'abantu eguma neyeyongyera ahaiguru. Kwonka itwe turareeba nk'abeebembezi ngu enguzi eine kutandika okurwanisibwa okuruga omu maka agu turikurugamu gakagumizamu abaana tukaboorora barikutiina enguzi mpaka n'omu mashomero barikutiina enguzi okugira ngu na baaba bahikire aha maka gaabo ninga shi aha mirimo yaabo babaase kukora baine obwegyendesereza. Tusaba Allahu tabaraka wa ta'ala obwebembezi bw'obusiraamu omuyaga ogurimu Allah subhanahu wa ta'ala agwihemu. Ahabw'okuba omu kuhwaho kwayo ekirikukira kumaraho airtime y'abanadamu nari ekirikukira kumaraho airtime y'abashaija n'abo bantu abaine enyama mpango ahansi y'omugongo aho. Abantu abaine enyama mpango ahansi y'omugongo abashaija nibo bamaraho airtime yaanyu. Mwaba mutagirinzire abo bantu mureke kuguma nibahamya amaisho. Mwaguma nibahamya amaisho, biri Ramadhan yaanyu neija kubahwaho. Ahabw'okuba we kakuba naagyenda yaaba naashusha nk'omutego, naakutega aguma naagyenda arikugira ati, hati waagiraho oti okamureeba, hati omutima ohurira shaitani yaakutaaha omu mutima. Omu disiturikiti eya Rukungiri, abasiraamu baashabwa okugumizamu n'emicwe ei babaire baine omu kisiibo kibahwere okusiiba kwabo obutafa busha. Hoona Abasiraamu baashabwa okwehara okukunda ebintu bya busha ngu ekyo Allah atakukikunda. Nyowe niinyenda mazima tube niitwe nk'Obusiraamu ahabw'okuba na bariya abakutuhana abantu nibeerekyereza eki baine osanga baasaddaaka. Kwonka eyo kugira ngu twemerere twine enyama y'ente eya buriya mazima ebyo tituza kubiikiriza. Abasiraamu mutandike ebibiina by'enyama biyaya tutandike kunywa ente zanyu z'eshatu. So kiri omwe, weeza layini yaawe obundi haza akakusaasira ogu muri omwe, ababaire babiri nibeeza layini, bashatu bana Insha Allah. Kwonka mugumisirize, mugumisirize eby'ensi nikwo biri. Gamba eky'okugira ngu erizooba haine abaayega, mazima mbe nakiteekateekireho kugira ngu movinge motion omu kanso agu amashomero agakwegyesa nk'erizooba aha kiro nk'eki mazima gaije gagume gaboneerezebwe. Gashakwa Job Namanya na Dan Basibi.